ताइनफम सुक्थोक थोक्तना मखोइगे सेपरेट एडमिनिस्ट्रेशन तालगा गवर्नमेंट दिल्ली गवर्नमेंट ताइनजगदबदो चमजरबा मितैसिंग ताइनरपसिना मरम ओइरगा ममा ओइबिसिना खांगबा ngamक्तदना ngasidi adubu makhoi machaching kannaba honabda Assam Rifle angakpa phangna otpa naiba yamna harassment pibani tha sigi tara tareta New Delhi gi Jantar Mantar da Delhi Manipuri Coordinating Committee DMCC na sinduna pangthokadoriba wakat mifam da saruk yarunabagi dama Coordinating Committee on Manipur Integrity Kokomi Women Wing gi mihut manga hayeng Imphal thadoklagani haina Kokomi Women Wing gi Assistant Coordinator Wahingbam Luwang Leimana phongdorakli Wafuma Singasi Lamphel Patil Leiba United Committee Manipur UCM ge office cha pangthokiba paugi mifam amada mahakna phongdokhibani Manipur da hauzik oiriba tangdu leita daba fibam asida Assam Rifles na Kuki militant singe maikaida leptuna maitei khunai da atamnana piriba awaba sing Malem gi miyam da khanghanna ba hotnagani Jantar Mantar da phonggadoriba mifam asida India lenga ke luchingba amataga wari sanabagi wafam leite Delhi da leiriba miyam ga khutsam naduna Assam Rifles na Manipur da chatharakliba miyot minegi thawong kaya miyam da paudamduna Assam Rifles lokthoknaraba amadi chinku ki narco terrorist singbu Manipur da ge maru phangna muthatuna ingtapa mating leiba khunai ama oina ba hotnagani haiki Manipur da Assam Rifles lokthokna ba tongan ba mafam singda ngasisu lepal lektana khongjang kaya changsinduna lakli haina su phongdokhi Manipur da Assam Rifles se maru phangna lokthokhinana bagi khongjang dugi achauba akhoi gi paujel ama amadi chinku ki narco terrorism singse maru phangna muthatkhina ba aduga akhoi gi lamdam sida ingba tapa akhoi gi mating leba khunai ama semgatnana bagi adugumba tainafam sukthoktana makhoi gi separate administration talaga government Delhi government tainajagadabdo chamjaraba mitai singda tainarapasina maram oirga mama oibisina khangba ngamक्तदना ngasidi adubu makhoi machaching kannaba honabda Assam Rifle angakpa phangna otpa naiba yamna harassment pibani miyamda akhoi se landabani akhoi achumba gi pangalna thongna phana thengnagani haibdu mama singi adugumba thogdangdu ulunabagi akhoi chacharubada lehoriba miyamna su lamdam sida akhoi na chacharuriba duda hena pangan thokna thogdang yaba ngamnanabagi thogdangdu pinabiu